Куславкка районӗнчи Пӑрмасра культура ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Ял ҫыннисем ҫак пулӑма 20 ытла ҫул кӗтнӗ. Ҫу уйӑхӗнче пуҫӑннӑ ӗҫе строительсем ҫур ҫулта вӗҫленӗ. Халӗ капмар ҫурт аякран курӑнса ларать. Ял ҫыннисемпе савӑнӑҫа культура министрӗ Константин Яковлев пайларӗ. Клуба уҫма халӑх йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Юнашар ялсенчен те килнӗ. Пӑрмас чӑннипех те культура центрӗ пулса тӑчӗ. Тӗрлӗ уявра малашне хӑтлӑ ҫуртра концертсем иртесси куҫкӗрет. Хӗрлӗ хӑйӑва пысӑк ушкӑнпа касрӗҫ. Вӗсен йышӗнче культура министрӗ Константин Яковлев та пулчӗ. Культура ҫуртне ҫӗклеме пурӗ 14 миллион та 700 пин тенкӗ тӑккаланӑ. Ҫакӑн пек питӗ илемлӗ икӗ ташлӑ кермен уҫӑлчӗ паян. Вӑл ку ӗнтӗ пӗрремӗш культура ҫурчӗ Куславкка районӗнче пулса тӑрать ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн, аку иртнӗ ҫулта Куславкка районне кӑна пӗр 35 миллион яхӑн укҫа культура енӗпе кӑна уйӑрса панӑ. Вӑл ӗнтӗ унта библиотекӑсене те ремонт тӑвасси, кӗнекесем илесси пирки ҫакӑн пек культура кермен туса парасси ӗнтӗ ҫав проектсене кӗнӗ. Культура ҫуртне тӑвас ӗҫе ял ҫыннисем те хастар хутшӑннӑ. Кам мӗнпе пултарать, ҫавӑнпа пулӑшнӑ. Уява та туслӑ йышпа йӗркеленӗ. Клуба ҫӳреме пуҫлани уже 35-40 ҫул ҫитет. Качча килнӗренпех кунта самодеятельностьне ҫӳретпӗр. Питӗ лайӑх, кашни каҫах ҫӳретпӗр. Юрлама, ташлама, ӗҫ, ал ӗҫсем те тума вӗреннӗ, тем те ӗҫлетпӗр, ҫав пек ҫӳретпӗр. Питӗ пысӑк тавтапуҫ. Кӑҫал пире ҫав пек питӗ пысӑк хитре, лайӑх, пысӑк кермен туса панӑшӑн. Хачин клубӗнче сивӗ тетчӗ-ха. Йӗри-тавра ҫил вӗрет. Килсе кайма та кӑмӑллах марччӗ. Халь питӗ кӑмӑллӑ. Культура ҫурчӗн ертӳҫи Валентина Христофорова халь тата нумайрах кружок ӗҫлессе шанать. Ҫакӑн валли ҫынсем те, майсем те ҫителӗклӗ. 11 кружок ҫичӗ любительское объединение пирӗн. Ҫавсенчен спортивный кружок пур, ачасем валли, пысӑккисем валли соловушка, мерчен ансамбль, хӗрарӑмсен ушкӑнӗ мерчен ансамбль. Иккӗмӗш хутра пуян библиотека вырнаҫнӑ. Унта ачасем те, аслисем те хӑйсене кирлӗ кӗнекесем тупса вулама пултараҫҫӗ. Культура ҫуртне татах та пуянлатас тӗллевлӗ. Вулавӑша ытларах кӗнекесемпе тивӗҫтересшӗн, сценӑна тата илемлӗрех тӑвасшӑн. Ашшӗ-амӑшӗ концерта хатӗрленнӗ чухне ачисем те вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Вӗсем валли культура керменӗнче ятарлӑ пӳлӗм уйӑрса панӑ. Пӑрмассем пушӑ вӑхӑта ӑҫта ирттересси пирки халӗ пуҫӗсене ватмӗҫ. Вӗсем валли культура ҫурчӗн алӑкӗ яланах уҫӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.